Willkommen zurück bei Vampyr. Ja, wir haben ein bisschen was zu tun und ich werde jetzt erstmal noch nicht mit Edgar Swansea reden. Obwohl ich das vielleicht sogar tun sollte, um mal dieses Kopfschmerzding da. Vielleicht brauche ich das, um dann halt mit den Kopfschmerzen weiterzumachen. Ich weiß es nicht. Jetzt interessiert mich mal ganz kurz. Ich habe ja gerade geschlafen. Sind jetzt hier die Sachen. Ne, die habe ich gerade eben eingesammelt. Die sind noch nicht wieder da. Wir gucken uns aber unten nochmal um. Weil jetzt sind ja auch ganz viele Leute krank. Und zwar sehr, sehr viele Leute. Und dementsprechend möchte ich die natürlich alle heilen. Gucken wir doch mal eben. Du bist gesund, du bist gesund, du bist erschöpft. Fangen wir mit ihm an. So. Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Soldier, do you need assistance? Not really. I think I caught something in this bloody hospital. I swear I'm dead, yet smiling inside, Dr. Reed. As long as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. So, er erholt sich. Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. How close are you to Miss Horcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you. Her head's broken inside is all. While I'm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. So do you let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of me blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. Der Punkt ist, ich weiß bis jetzt immer noch nicht, ob sie psychisch gestört ist oder nicht. Klar, könnte man jetzt sagen, sie ist psychisch gestört, aber ob sie jetzt schlussendlich tatsächlich ein Vampir ist, well, also, sie ist psychisch gestört, egal ob sie ein Vampir ist oder nicht, aber im Endeffekt, schwierig. Schwierig. Wirklich, wirklich schwierig. Wirklich schwierig. Ich möchte dann nicht Goodbye for now, Mr. Elwood. Nicht zu tief gehen eigentlich. Was ist eigentlich mit euch? Soll ich eigentlich mit euch auch Hello noch? again, Dr. Reed. I feel better already. Can I go soon? Goodbye, Mr. Hampton. Someone's touched my blanket. Bist du? Someone touched my blanket. Ich kann. Was? Ich wollte das hier. Dankeschön. Ich kann nicht mit Liars ihr. and thieves, every last one of them. Okay, ich kann irgendwie nicht mit ihr reden, warum auch immer. Ah. Was war da? Achso, ich habe sie anvisiert aus Versehen. So, Rakesh ist erschöpft. Armer Rakesh. Er ist erschöpft. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you need my assistance? Don't be ridiculous. I'm capable of dealing with this myself. I've just not taken the time to do so. Then you are lucky that I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this hospital could have received as much attention from you, Dr. Reed. We do not see you in surgery very often. Arschloch. Thank you for your time. We'll talk later. Achso, ist hier immer noch. Ah, ne, es ist nicht abgeschlossen. Ist sie weg? Nein, sie ist noch da. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay.
Admit it, Mortimer. Your mother had you hospitalized here because you tried to kill yourself. Yes, it's true. All right, then. This is the first time we've really shared information about your case. Shall we call this progress? Call it what you want, Dr. Reed. Can I help you in any way, Mr. Goswick? I wrote a letter for my mother. She was supposed to read it after my death. But I suppose she doesn't have to read it now. I see. And is this letter still near the place where you tried to take your own life? Yes. And I don't want anyone reading my last words. I mean, I'm still here. If you bring me back that letter, then perhaps we'll talk. You can trust me. I won't report you to the authorities. My one and only concern is your health. I guess I should thank you then. Okay, sehr schön. Wir haben noch eine I neue have to go now, bekommen. sir. But Good evening, sir. Jetzt die Frage, ob ich mit ihr reden will oder nicht. Good evening, Doctor. How is my son doing? Ich gebe do dir you erstmal... require medical attention as well, Mrs. Goswick? Do you know you're the only one who's asked me this? No, I don't feel well, actually. Despite what you think about this place, I can tell you with absolute certainty, taking this will help you recover. Well, at least your reputation seems well deserved. Unfortunately, I can't say the same for this hospital. Ich weiß halt nicht, ob ich das erst sagen sollte, wenn ich den Brief gelesen habe. Die Frage ist, ob ich den Brief überhaupt aufmachen sollte. Ich werde das erst fragen, wenn ich wieder hier bin und ihm das Goodbye, gegeben Mrs. habe, weil ich habe Angst, dass sie ihn irgendwie jetzt hier wegnimmt oder keine Ahnung, irgendwas Good tut. evening, sir. Du bist erschöpft. Bist du auch erschöpft? Du bist wieder gesund, ne? Rakesh. Wer bist du? Ach, das ist Lady Ashburn. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Is there anything else that's bothering you? Can I help in any way? Really? Why has no one else asked me that since I got here? I thought I was in a hospital. Unfortunately, you are not the only person who needs help. And complaining about it won't do you any good. Well, perhaps you're right, Dr. Reed. I'm sure if me missus was still alive, she wouldn't be happy with me going on like this. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. My sweet girl. So, also Rakesh. Like a book. Hat hier gerade irgendwas geglitzert? Ne. Rakesh müsste ja hier, hier hinten sein. Muss ja was gegen die Erschöpfung der Leute sein. Übrigens, meine Ausdauerleiste ist doch deutlich größer geworden. Das finde ich sehr gut. I'm sorry you ended up on my plain and cold medical bench, sir. I understand you must be very angry about this unfair situation. I managed to arrange to have you buried in the same mass grave as your wife. I hope that might help. Das ist nicht fair. Das ist nicht fair. You don't mind if I search your pockets, do you, sir? You won't need any of these anyway. I'm not stealing from you, mister. I'm only redistributing your belongings to people who need them more than you. You see, no one has claimed your body, sir, so it would be such a shame to bury you with your valuables. I will not forget you, sir, and I thank you for your generous donation. Wer bist du? Pippa. Oh, Pippa. Eigentlich möchte ich mit Pippa auch noch mal reden. Good evening, Nurse. Good evening, Doc. Pepper, are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a little girl's dream. But in the end, I don't feel that useful.
I want more. I want to make things change. You should be proud of what you've achieved. This hospital represents hope for many people in need of help. Maybe you're right. But at the moment, I feel like we're just a cemetery waiting room. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. Nein. And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. Na gut, okay. Goodbye, Nurse Hawkins. So, dann reden wir doch mal mit Rakesh. Aufgrund von Big Bang Theory will ich ihn die ganze Zeit Ranjit nennen. Rakesh. Wie sieht's aus? Good evening, Dr. Reed. Such a pleasure to see you again. Are you sure? Please show me what you... Of course. Er war es auch nicht. Good evening. How dare you steal from the dead, Rakesh? Is that what your pawnbrokers is really about? These people are dead, sir. What they possessed could be useful for the living. And I'm sure they would agree if they could speak. You should show respect for the dead. What about their loved ones who may treasure these items you sell? The bodies I watch over are the unwanted and undesired, sir. I would never deprive anyone of their family artifacts. Ist das so? Goodbye, Mr. Ach stimmt, Rakesh ist glaube ich auch noch erschöpft, der kann Good evening, noch Doctor. geheilt Do werden. you need medical attention? Well, the proximity of the dead is not the most healthy company, even if the quiet can be appreciated. Don't take too many risks with your health, Mr. Chidana. None of us are immune to this disease. And that is a good thing. Death and disease is a constant reminder of our mortality. But you have my thanks, Dr. Reed. Goodbye, Mr. Chidana. So, jetzt gucken wir mal ganz kurz, wer denn jetzt hier... Milton fehlt noch. Und Gwyneth. Milton und Gwyneth. Alle anderen habe ich geheilt. Okay. Dann gehen wir doch mal kurz zu Milton und Gwyneth. Die sollten eigentlich beide vorne sein. Also, ja, zumindest meistens. Das da müsste sogar schon Gwyneth sein. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Do you require medical assistance, Nurse? I will be fine. As soon as I can get some sleep. Hier gibt's nichts schlafen. You won't be able to help people if you're sick. Take this, and do try to get some rest. I'll try, Dr. Reed. Thank you. Goodbye, Nurse. Call me if you need assistance. So, jetzt fehlt noch Milton. Und... Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Do you need any medical help, Milton? I'm afraid I do. Like everyone in this hospital. It's a sad state of affairs when even the hospital workers are worried about disease. Our job brings us into contact with all kinds of infections, Milton. There's no shame in being ill while you're in a hospital. That's easy for you to say, Doctor. I get the feeling you don't fall sick often. Facts, anyway. Nicht mehr auf jeden Fall. Do you know that Nurse Hawkins is thinking of leaving the hospital? That's not a surprise. We've talked about it already. Does it not bother you? Sometimes I think she may be right. We should run away while we can. Question is, where can we go? Where is it safe?
I'd like to... Wise choice, Doctor. Er war's auch nicht. Genau, dann sind wir hier durch. Jein, wir sind hier fast durch. Was ist hier? Ach so, wo ist sie denn? Nein. Wo ist die? Und die liegt auf dem Weg. Die liegt auf dem Weg dahin, wo ich eh hin will. Gut. Sehr schön. Die liegt auf dem Weg. Weil wir werden jetzt einmal in den Laden gehen, wo der eine Boss vorsaß. Und wie gesagt, hier auf dem Weg ist ja netterweise auch noch das Haus von den Goswins, glaube ich. Und das hier ist aber eher... Ne, das ist... Hey. Wait, wo... Stay away, sir. Ach, da. Jetzt bin ich aber verwirrt. Ist hier schon direkt das, was ich brauche? Moment. Also erstmal, ich möchte mich kurz umschauen, bevor ich... It's locked. Warum? Wieso kann ich dich nicht lesen? Es ist nicht dabei. Das Ding hieß das Schloss des irgendwas und das ist nicht dabei. Ist das hier so ein Ding? Hier? Ja, Schuss der Beste ist furchtbar. Da ist es. Vampire schaffen ihren verdorbenen Abkommen mit Brut. Wir alle wissen, dass manche von uns haben es sogar mit angesehen. Aber was geht dabei wirklich vor sich? Ist das die einzige Art für Vampire, sich zu vermehren? Schauen wir auf das, was wir bereits wissen. Wenn ein Vampir ein Abkommen erschaffen will, beißt er nicht, sondern gibt ihm etwas von seinem eigenen Blut. Die meisten Opfer sterben, wenn sie gebissen werden, aber manche überleben und werden selbst zu Blutsaugern. Dies geschieht nur, wenn sie sich auf die eine oder andere Weise an das Vampirblut anpassen. Es ist nicht der Biss des Raubtiers, sondern sein Blut, das das Opfer ansteckt, wenn es die Qualen der Verwandlung überlebt. Es scheint auch so, als können sich Vampire durch Geschlechtsverkehr fortpflanzen. Der Vampir paart sich und zeugt ein Kind. Geschlechtsverkehr zwischen Menschen und Vampiren führen selten zu einer Befruchtung, aber manche haben es trotzdem versucht. Die Schwangerschaft dauert bei Vampiren nur wenige Wochen lang und der Schmerz für die Mutter ist enorm. Wenn sie sterblich ist, wird sie die Entbindung nicht überleben. Das Vampirkind zerreißt Mutterleib und Gedärme bei der Geburt. Ist die Mutter Vampirin, überlebt sie wahrscheinlich die Geburt und erholt sich. Der neugeborene Vampir wächst schnell und ist schon nach ein paar Monaten erwachsen. Aus Der Widersacher von Candles, der Ungründer der Wachen von Breven. Okay. Hier geht's wieder raus. Dann will ich natürlich den Brief mitnehmen. Meine liebe Mutter, wenn du diesen Brief findest, dann bin ich nicht mehr. Ich will, dass du weißt, dass ich nicht deinetwegen gehe. Ich verlasse diese Welt, weil das erdrückende Gewicht des Daseins in diesen Zeiten zu viel für mich ist. Manchmal fühle ich mich, als wäre Baudelaires Verse als Echo meines eigenen Herzens geschrieben worden. Die Wolken, niedrig und flach wie ein Deckel, senken sich auf den Geist, der erseufzt unter Leidesmacht. Den ganzen Himmel verhüllen sie und beschenken mit schwarzem Tage, der trauriger ist wie die Nacht. Es ist so wunderschön, wie es schmerzhaft ist, Mutter. Ich kann nicht noch länger leiden. Ich möchte nicht, dass du mich umzustimmen versuchst, denn es würde das Unvermeidbare nur herauszögern. Würde es dir gelingen, meinen ersten Versuch zu verhindern, ich würde es erneut machen. Lebe wohl, dein Sohn Mortimer. Und jetzt bin ich gespannt. In this letter, Mortimer Goswick does nothing to hide his desire to die. I could give it to his mother, but doing so would betray his trust. Das ist jetzt wieder so eine ganz schwierige Kiste. Von wegen, ich kann also entweder ihm geben oder ihr geben. Wenn ich sie ihm gebe, dann wird er sich umbringen. Wenn ich sie ihr gebe, macht es das aber auch alles eigentlich nur noch schlimmer. Achso, das sind die örtlichen Untersuchungen. Entschuldigung, ich bin gerade
It's a leech! Watch yourselves! He's too fucking far! Okay, das hat ihn einfach mal gewone-shottet. Also es hat 1,5 Minuten Cooldown oder was? Aber ja, so viel zu ihm. Wir müssen aber nicht da lang, sondern wir müssen hier lang. Ich wollte es gerade einfach mal ausprobieren, weil ich die Fähigkeit ja jetzt neu habe. Und sie kostet mich halt nicht. Sie kostet mich kein Blut etc. Deswegen wollte ich das gerne mal ausprobieren. So, hier sind wir auch beim letzten Mal rüber. Oder ich glaube, wir sind sogar rüber gerannt. Was ist hier? Rüber gerannt oder so? Weiß ich nicht mehr. Das hätte ich nicht gebraucht, egal. Ich bin viel stärker jetzt. Viel stärker nach dem letzten, also nach dem Level Up. Dann traue ich mir auch zu, den Boss zu machen. Welcher sich, glaube ich, hier befunden hat. Nein. Ja, doch. Ich will jetzt erst den anderen töten. Aber das mit der Ausdauer war absolut die richtige Entscheidung. Der muss mal kurz weg. Und du lebst noch. So viel dazu. Jetzt müssen wir mal gucken, was wir hier alles finden. Bestellt von Dr. Thomas Strickland. Liest die Liste Zutaten, Natriumhypochlorid, also hier haben wir nochmal die offizielle Bezeichnung, wie das Ding eigentlich heißt, was wir die ganze Zeit einsammeln. Und Kaliumpermanganat. Opium is one of the main ingredients of Strickland's medication. Never a good move. Moment, welcher von denen war jetzt Strickland? Wer von den beiden war Strickland? Er. Okay. Also er benutzt für sein Ding Opium, was nicht gut ist. Okay. Ja, das war es eigentlich auch interessanterweise schon, was mich jetzt ein bisschen stutzig macht, weil ich kann jetzt anscheinend... ich kann jetzt entweder Aykroyd das Ding geben und sagen, guck mal hier, Strickland benutzt benutzt Opium für sein Zeug. Oder ich gebe Strickland und sag hier, mach, oh, scheiße. Schwierig. Wirklich schwierig. Schwierig. Weil das ist jetzt auch wieder einer. Wem von denen gebe ich's? Wo war eigentlich nochmal die Bar? Die Kneipe. War die hier irgendwo? Das ist jetzt eine Frage, ich weiß nämlich nicht mehr genau. Nee, hier waren wir ganz am Anfang. Doch, ich erinnere mich. Aha. Who the fuck are you? Aufgeschlossen?
Wait a second, what? Okay, das ist tatsächlich in den Docks. Good evening, sir. Who the fuck are you? Don't you see I'm busy here? Dr. Jonathan Reed, that's who I am. And who are you? Ah, some fancy gentleman we've got here. Clear off. We don't want strangers on our streets. So you won't tell me your name, then? The name is Booth Digby. Maybe I'll ask my boys to break one or two of your bones, just so you remember it. Are you some kind of vigilante patrolling these streets at night? Something like that, but the police aren't in charge here. We are, see? So you're a concerned criminal, is that it? Using funny jokes about me and my boys, are you? Fuck. You must have some balls. I saw many men like you during the war, Mr. Digby. Greedy little cockroaches who feed on despair. I could kill you for saying that. But, nah. You've been a soldier. I can respect that. So, tell me about your gang, then. What? Have you got a death wish? You really want me to answer that? Well, yes. You seem so proud of your status. Why not tell me who you're working for? Oi! I'm the boss, all right? The Wet Boot Boys work for me. All of them. Situation round here is better than other districts because of us. Because of me. Ja, ich hab da jemanden umgebracht. What can you tell me about this part of town? Things ain't that bad, thanks to us. We give people what they need, and we control this borough. Well, you're not doing a very good job. People are still dying here like everywhere else. Yeah, well, we can't be everywhere all the time. And Edwina says if we can find more guns, we could be more efficient. More efficient? Really? You should probably tell Edwina that guns are useless against diseases and infections. Incredible. You know what? You're lucky she can't hear you right now. She's more smart than patient. My sweet queen of the docks. Okay. Goodbye, Mr. Digby. Ich bin jetzt irgendwie gerade eigentlich. Da ist Edwina Cox. Without the wet boots keeping things straight, these parts would be running completely amok. Good evening, miss. I am Dr. Reed. May I ask you a few questions? Who are you? What do you want? As I just told you, I'm a doctor. From the Pembroke Hospital, actually. The Pembroke Hospital, you say? I don't have any money for you leeches. I'm not here for charity, Miss... Miss Edwina Cox. So what do you want then? Fancy buying something from me, maybe? Oh ja, bitte. Can I see what you... As long as you have money. Useless. You are useless. Good evening, Miss... Hello again, Doc. Booth Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me, Edwina, is the feeling mutual? You have no idea how refreshing it can be for a woman to receive all the pleasure she needs. For once. I'll take your word for it. What is it, Doctor? A woman's not supposed to talk about these things. I'm not that easily shocked, Miss Cox. You can speak freely about your lover if you so wish. The poor bastard is good to me, if you must know. He makes me feel good. And that's a first. So you're just like any other couple, after all, are you not? Yeah, we're so ordinary that I'd put a bullet in his head if he ever cheated on me. Wer hat hier die Hosen an? What can you tell me about your work? I'm a businesswoman. I buy and sell things, and I send my wet boot boys after anyone who don't play nice with me. Gang member and shopkeeper. Can't be easy running double shifts. If you're interested, I may find use of a doctor who can freely walk across the city, you know. I'm not interested in a career in the criminal underworld, Miss Cox. Fair enough. Stay away from us then, if you don't want to get hurt, or worse. Since my return from the war, I don't feel that concerned by threats, knives, or even bullets, if you must know. That's exactly what that stupid trade unionist claimed after he attacked one of us. Booth and I reminded him a bullet beats words every time.
You're quite blunt, aren't you? I like people who know what they want and say what they think. This is a time of great opportunity for those ready to embrace their destiny. What can you tell me about this part of town? You can't trust anyone around here. As soon as you lower your guard, you can be sure some arsehole will take advantage of you. You sound like you're thinking of somebody in particular. Take the gravediggers of Southwark. They must pay me every week, but it looks like they forgot who gave them permission to steal from the dead. Looting corpses in a mass grave. That is a new low. Whatever. Hey, since you're a doctor and all, maybe you can access that forbidden area and remind those bastards what they owe. Jetzt habe ich die Quest bekommen, die Totengräber. Oh Gott, okay, als ob die aber das Geld kriegt, die von mir nicht. Really? Don't you think that's a little bit excessive? Bastards, all of them. This region only responds to violence and threats. Okay. You still use your husband's name, Edwina. Why is that? Why shouldn't I? He may be a bloody bastard, but I'm still his wife and his name means something round here. Are you aware of what happened to him? Yes. I'm sure he fought till the end and looked death in the eyes. The boys will mourn him. Except one of them, maybe. Moment, aber die reden doch... Moment. Reden die über Clay Cox? Woher wissen die, dass der tot ist? Tell me about the man you and Booth killed, Edwina. The bastard killed one of us and received retribution. There's nothing else to say. Woher wissen... And your conscience is clear. You kill without hesitation. Violence is an efficient tool, Dr. Reed, when used properly. So you decide who lives and who dies, just like that? Yes, Doctor. Just like that. I'm not saying it's fair. I'm saying it's my way of dealing with troublemakers. What happened exactly? I don't know, and I don't care. One of ours was killed by that communist bastard, but he didn't brag for long. So you have no idea what really happened, but you executed him anyway? No one messes with the wet boot boys, Doctor. This is our territory, and this is our law. Okay. Goodbye, Miss Cox. Ach. It's you again. Good evening, sir. Whatever. Don't you recognize me? We met a few nights ago. Don't take it personally. I spent a lot of energy forgetting what I did the night before. Yes, you had definitely drunk too much then as well. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm Jason Delaney. I'll try to remember you. This time. Inebriation aside, do you need medical help? Yes. I feel sicker than usual these days. Take this, then. And perhaps you could try to slow down the alcohol intake, too. Hey, Doc, you don't really want me to stop the only remedy I can afford. What do you do for a living, Mr. Delaney? I drink. I drink in the morning and at noon. I drink at night. And then I drink some more. Why do you drink so much? Maybe it's because I prefer dying slowly. Death can be so abrupt. Personally, I like to see mine coming at my own pace. You sound very sad, sir. That's because I am, Doc. Don't you work at all? I'd love to, but I don't have the time. Didn't I tell you? Drink in the morning and at noon. I drink at night. Is there anything in particular that you like about this part of town? Except for the cheap drinks, I mean. How dare you say such a thing? I love this neighborhood. So friendly. So joyful. Why are you so cynical? Cynicism is the polite way to express despair, Doctor. No reason at all to rejoice, then? Life is hopeless and then we die, is that it? Let me tell you a story. All right. Go on. A few years ago, when I believed a resolute man could change things around here for good, a tragedy occurred nearby. What kind of tragedy? It was a bomb. Bomb that exploded and killed many people. Metal and blood everywhere. Shouts, fire, broken window of the shoe shop.
The torn streetlight. You lost people you loved that day, didn't you? I've lost everything. But you know what the worst part is? I don't even remember where it happened. I've drunk so much to forget it. And now I can't remember where it was. I can't pay my homage to the dead. I'm sorry, Mr. Delaney. It's okay. If you ever find the place, just leave a flower for me there. Even if you tell me where it is. I'm not sure I'd memorize it. Okay. Is there anything in particular that you like about this part of town? How dare you say such a... Hey, das hatten wir doch gerade. No reason at all to... Let me tell you a story. Another time, perhaps. I'm not sure I want to hear another sad story. Okay. Goodbye. So, hier drin haben wir unsere netten Matt, oder wie er hieß. Good evening, Tom. Good evening, sir. Sag ich. How are you tonight? Back to the docks, are we? You remember me then? Of course I do. You're that man who seemed so lost when he entered my bar a few nights ago. Thank you for your hospitality. I'm Jonathan Reed, by the way. I'm still Tom Watts. Welcome back, Doctor. Ich wollte übrigens eigentlich gar nicht hin. Sabrina seems very fond of you, Tom. I like her too. I really do. I know I'm her boss, and I'm much older and all. But I like her for sure. What is bothering you then? Sabrina is an angry one. She wears it like a coat. I'm not sure I can make her shed that anger. It hurts to see her like that. Das hatten wir auch schon. Goodbye, Mr. Ich würde eigentlich, ich breche das hier mal eben ab. Hier sind noch mehr Leute, die ich... bist du nicht... Also wie die Leute manchmal von A nach B kommen, das ist teilweise echt... ich wollte jetzt eigentlich gar nicht hier sein. Ich nehme nämlich an, dass ich hier auch nochmal zurück muss, irgendwie anhand der Hauptstory oder so. Ich möchte eigentlich da hoch. Und das werden wir im nächsten Part machen. Ich werde da jetzt gleich einfach straight hochlaufen. Halt, du hast ein... Ah nee, du kannst mir nichts verkaufen, das war die Frau jetzt, oder was? Nee, okay. Genau, dann gehen wir nämlich hoch. Und halt ganz kurze Frage. Wir haben jetzt hier, wo ist das hier? Uff. Okay. Und wo ist das hier? Uff. Okay. Wir gehen jetzt gleich, also im nächsten Part gehen wir zurück und werden diese beiden Quests hier abschließen. Erzähle Thoris Dickon, was passiert ist. Und anschließend gehen wir hoch. Klären das hier. Und who the fuck are you? Ich erinnere mich daran, aber ich weiß nicht, wo der Friedhof ist. Ach du Scheiße. Joa. Vielleicht machen wir einen Abstecher darüber. Gucken wir. Ja, ich sage erstmal, wir machen hier beim nächsten Mal weiter. Bis dahin, für das Videos. Euer Hedi.